Cześć wszystkim i witajcie. W tym filmie pokażę Ci, jak włączyć dźwięk otoczenia w słuchawkach Earfun 3 Pro 2. Więc musisz zacząć od przytrzymania lewego słuchawka. Przytrzymaj przez co najmniej 2 sekundy. A teraz mówi, że ANC jest włączone, a aby włączyć dźwięk otoczenia, powinieneś ponownie przytrzymać przez 2 sekundy i powiedziało, że dźwięk otoczenia jest włączony i to wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli uznałeś to za pomocne, rozważ subskrypcję kanału i zostaw polubienie pod filmem. To dla nas naprawdę ważne. Do zobaczenia później.